Maswatla amahle layinini lami nginemlo mjala sivethe indzaba letibhlungu emini lapha ukuthi uthethwe bani bemanti sayigijimisa sayilandzelela sesigcine sibuya naye sithi akade ikhulumele maswatla amahle ayikhulume isashisa leadership vusela maswatla amahle ekhaya savela khona ngawavusele maswatla amahle mageba ngifika lo yasemayiwane igama lakhe kampita ngibathi makadlamini lamhla ngivelele inkinga emakhethi angathi noma ngidathi inkinga noma inhlanhla ngeke ngingathi ukuthi ngayipita ngayibhle ngikubonela mhlamini lengingakwazi ya uvela laba bekumene labana kubahamba bathi abantu bemandi labasho yekuvele ngababuya lambani bemandi mhlawumbe singangeni kuyosika phela into lengivisa buhlungu ukuthi ekuseni siyashayelana nawe kodwa ungishayele ngabo sikhathini sika ngicabanga ma-past 8 so at 8 to 9 nangaphosisi ngiyakhumbula ngoba bengisengasuku la ngisuka khona ngiya kule lodge uyangishayela uyangivusela mngani wami kumnanzi kusenjeya emva kokungishayela bayafika la bemandi bafika sikhathini cabanga ukuthi sikulabo past 8 lita nalabo past 8 bafika bafika lapha ekhaya bajaha bafuna abajaha lelibhuku esilipha lesibovu kanisi lize labashiya ngale ngabe isikipha lesibovu kenalo okay isikipha lesibovu lesona esigqokileyo lita ngilesisambe akombe amosimbe manje abantu abadala sesimbe babonile isikipha bacabanga ukuthi ngelona mbeso tobalisa kasengivuseka likhombisi mina kumele ukuthi baye kulekhaya lekumele ukuthi bangene kulo before baye kithi ekhaya mina amandla kumbe lokuthi ngisamandla ngibe sengabakhulu emoyeni noma mina ngibe sengisabasakhoni noma ngibe basaqhubekile emsebenzini wabo yini angazi yena le nakusuka lapho ngihambe ngifike ekhaya nangifike ekhaya lamanye amajaha athi hawu naye leti njani leti qeda leti ini emacandla lakhaya kani kutawuvela bona kani muva bangikhuluma emandla kuthiwa-ke hawu futhi lapha vele kuthiwa asibulawe kusekwakhiwa ligama lithi kuthiwa ngithonile ababulawe hawu nako bafika bangithatha kuhle emasosha lapha ekhaya bangithatha vele bahamba nami esibenzeni sibenza sithi angemkhuzeni emphakathi bangifika bathi mina ngiwasemkhweli nangifika emkhweli bathi bona bangathi ngasemkhuzweni angiye ebuhleni epolice station angifike epolice station ebuhleni bathi bona bathi abantu bathi ayiqala ngokuthini inkumelo efana nale yimiphakathi bathi angijike ngiyele emkhweli lapho sathe khona vele ngokomkhuzweni bathi hayi vele angikho khona bathi nami libuthe emkhweli nawe bababe wami ubuthe angesheya ngifike khona angesheya emkhweli afike chief kakhona athi mina uyathi yena angeke akhone ukuthi ikhuluma indaba efana nalezi leli imiphakathi kwamanje uyashiswa wayena kasisephu kanyalo ukuthi sakhuluma ukuthi ngoba akamathi nalo muntu ukuthi ulecala lithini nalabatali bakhe abekho futhi uzitawuthini empeleni nabantu bayasukuma abashiya lo chief wakuphi simshayele etandla awunemandla ke lo chief wala ngeshe abathi lenza bayithi abathi kumatile kubaleni bayithi amatile baleni nentakhesa nje lapha emagama but ukugcimelela abaleni nabalisho bakhesa futhi kumatile yelika ngibonele tinkulu mina ngibonele ngihamba ngoba igrease ngibuthe lapha kuthiwa lesikhathi samandla wena bosho ukusini uthi lendlela ezivuselana ngayo thina uthi mandla usho kona ukuthi uyaphila ngoba ngeke lokuthi nje mandla nje usho ukuthi uyaphila unemandla akhe manje akho ephamisela umkhulu wakhe uyasho ukuthi amandla lawa lomkhulu ngemandla lawa ayaphila impilo leyi ngiyazivusela athi nanani uyabatshela ngoba lapha kunemasosha kunani kuba nababemandi kunemaphoyisa kanjani nani nendlela yenu lenivuselana ngayo esiyayathi thina uthi-ke ngeke futhi simbike kuqala kuloko uthi-ke mageba nasikipa sambezi amozimbezi nasi ngiso besiyente ukuthi labantu bangisathe kabi kakhulu ngoba bagcine sebathi mine ngidlalela iqembu belingasiko lebalifivawo hawu uyaweva kulamagama lawo kushasho kuthini
phinde baphinde bakhulume amagama ukuthi babonile la kuhlala khona. Ngizengotini nje ukuthi angathi la ngathi angaphosa ukuthi mina yathi ngicela ngithola igama lokuthi babonile la kuhlala khona bayazi. Lokusho ukuthi bangabuya noma nini lokucabanga kwami bathi yena ukuthi lokucabanga kwami ngiyeke bangabuya noma nini manje ngitathi ngisefu kuphi mina bathi hayi usefu wena ululeka nawunenkinga wena engabe khona lokho ubuye kithi ngithi ngawubuya njani kimi nangabe maybe ngawufa ngiyabekisa ngiyakhuluma ngoba lamagama lawa athusa lawo angeke ukuthi umuntu uyafika kuye uyamthola uthi usigebengu then uyamrelease nasomreleasile bese uthi ungcono ngoba sengiyahlala khona. Amagama mina ngiliswati mina ngiyaphila nginengqondo ngemehlo ngiyacabanga. Manje Mr Sika lapha ngiyathi lenzaba yakho indida. Labe mandi bafika bayakuthatha lapha my leader. Bakuyise etinzaweni etinyenti kude namunye lofuna kusebenza indzaba yakho bonke bayayibhakanya bayayilahla bathi no hey ningayilethi ndasilethela tinkinga. Uyathi benta njalo namageba balisa nange machipa angalejozi lakajayivaze lale phasisi. Uyabona la. Uthi lomphika lokhulumo uzokudisha phasi uthi yena lemisho ngaloko na kaphili ngobala akathi tatata wendeka ngoba uphele ngabulala kuyo. Sika unebatati sika unebangani kanje hawu banenge abantu labatawusebenzela sika noma sangene ngoba phela vele licomrate alifi lifana neseed le germinator ko buyo germinator nje ube mnyendi Sika manje ke Sika sewungicocele lapha emayiwane ngoba emayiwane ngathi nemandla kakhulu lapha manje bayaqhubeka kwendekani lapho. Phela lithi abantu sebavinjwa ngokukhuluma lethu. Awusavakali kahle my leader awusavakali kahle ya uthi kwendekani lapha emanti lapha emayiwane. Lithi phela bavinjele ukuthi unkulumo lela lelo msindundula lokho siyasuka lokumelana nami ngoba bagcine basizile ababulawe bangakhela ligama ukuthi noma ngathi balifikisa emaphoyiseni balifikisa kuphi engizakwazi ukuthi abalesindo kanike bakhanza ukuthi balikhuluma kabe emishini longali mina nje iqiniso ngiyalathi nabe ngiyathi ngikhulume ukuthi ngizawungakuthi kanti ke nawe kunganga ngeke ngikamane ngitshela ngoba vele ya nethi ngathi uyamuva la ukhona my leader ngifuna ke ungitshele igcina njani indzaba yakho ekhaya uyanjani kuhambe njani uhambe kahle yini uhanjiswa ngibani ekhaya lihambe kahle ngekhaya lapha khona khona emafutha lokho la ayende yona ayendise lokushigele ngalombe lelo kasole afuna kwalathi ngathi ngoba wokulala abantu noma ufona nami ngobani mina ngathi enjalo beke bangendisa bathi ngiyaphila ngoba ayithi manje amaphoyisa akahle kakhulu aza ngibuyisa nasekhaya abuyisa ekhaya babisa abatali bambasho ukuthi hawu bangikhona babuta abatali kusayiwe wende yini kude kevelela bangishaye khona. Awu siyabonga leadership ukuva lokuthi ubuyile siyabonga lokuva ukuthi ubuyile usafe my leader yini lo ngayisho eMaswatini before ngudedela my leader. Ya nethi angathi ukuthi sewende njani awusavakali leadership. Makiba. Yes. Uyangizwa kahle lithi. Ya nyalo soyavakala. Yes. Lesibili lithi. Kunebantu besingekho labo labafisa kujabula yana sasifona bonke abantu banemindeni yabo bajabulile kunalabanye labalengaphansi labavaleyo lapho naphela livakala umuntu kanjani nanathi sisathiswa sizofika lokubulala noma bangasibulala isigama sabo sokulile labalengaphansi abaphuma futhi nanabo demokrasi sayifuna akusuka kapheli sifuna idemocracy kulunge sonke nabo bonke laba labangathumbe abavali nathi ngesilwa nabo bona laba imandi
mhlawumbe sebephila nabo ngoba bangasho wathi mana ngazi ngindamehlweni kube ukuthi kuyini angathi bayithi utawuvuka ngibaliphathisa maliye ukukhona wethu. Awu siyabonga kakhulu desika Marisa desikzora. Awu siyabonga kakhulu Maswati Lamahle ukuthi benikhona. Ngiyanicela ngiyanxusa Maswati Lamahle ukuthi asiqhubekeni ngendzaba ye public transport. Niyakhumbula phela ukuthi sinendzaba Maswati Lamahle yethu ye fundraising fundraisela labafowethu labangu7 labalimele ku public transport. Qhubekani Maswati Lamahle nisende lapha ku mobile money nisende ku FNB ku e-wallet siyobasita labafowethu ngalesibili siyabe sipresent imali yabo live. No out of this no work, no out of this no work. Atiqime atidvumi madoda hashtag atidvumi. Awu sengiyahamba Maswati Lamahle ngiyaxolisa ngiyathi ukuthi nilinzele bake mazibuko Maswati Lamahle. Ungishayela umlomzala uyaxolisa uthi Zulu yathi sekukhona lokhu ngiphuthuma komfanami ngiyacela si reschedule